Alum kơ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai kâo mơi kiăng mơdung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip, tơlơi phiăn, keh kal hăng ană mơnuih. Laih dơ̆ng Việt Nam hơnai arăng pơmŭt glaĭ ñu ƀơi anih ñu iâu danh sách đen. Ñu yap CPC. Yua anŭn lĕ met wa, kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ Việt Nam hơnai ñu rŭng răng, abih bang bruă ñu ƀu dưi ngă sa mơta lĕ kơ ôh, ñu kơnơ̆ng ñu ĕp nač. Ñu kơnah hơdră ĕp tơhnal. Laih ñu kiăng kơ ană ƀuôn sang ta lĕ luh hrăm tơ ñu. Mơ̆ng anŭn hmâo arăng yap tơ ñu lĕ mrô sa tăm Việt Nam. Hmâo anăn mơ̆ng danh sách đen, kiăng mơ̆ng anŭn dơ̆ng lĕ Campuchia, dua Brunei. Laih dơ̆ng Myanmar. Yua anŭn hmâo tơm boh tơpul anai lĕ sih abih bang bruă anŭn ñu nao Việt Nam tăm yơh Yuan pia đứng đầu vi phạm hăng tơlơi phiăn keh kal kơ ană mơnuih. Yua anŭn danh sách đen anai lĕ arăng yap tơ ñu yua ñu dah ñu buôn người. Tơlơi sĭ mơnuih anai yơh ta ƀuh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơ tơlơi soh tơlơi phiăn yôm bom kơ ƀơi lŏn ala anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn dơ̆ng pơgŭ phung hơđeh ƀing sơdai mă bruă. Laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng hăng tơpul đaŏ. Mrô dua. Anŭn ñu lĕ trong phúc trình thường niên Hoa Kỳ cũng đã thêm vào danh sách đen và dựa vào danh sách đen theo dõi vì lo ngại rằng nước này không coi trọng nạn buôn người. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơnuk kơna Việt Nam čar tač rơngiao arăng ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna Việt Nam ñu ngă. Anŭn yơh. Phúc trình buôn người anai lĕ hàng năm của Bộ Ngoại giao Mỹ từ trước đến nay không tha cho các đồng minh thân cận, thường gây sách nhiễu. Như vậy, mặc dù các quan chức Hoa Kỳ nói rằng việc này đã khiến các chính phủ phải hành động. Các quốc gia bị đưa vào danh sách đen bước ba phải chịu các chế tài của Hoa Kỳ, mặc dù chính quyền Mỹ thường miễn trừng phạt đối với các quốc gia thân cận, thiên hứa hẹn sẽ cải thiện. Trong đó như lĕ hứa hẹn sẽ cải thiện lĕ, anŭn ta ƀuh abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơnơ̆ng kơnuk kơna kơ Việt Nam. Rĭm thŭn rĭm blan. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu hứa hẹn hăng čar tač rơngiao. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh ñu hứa hẹn hăng pul ƀôn hơkŭm prŏng. Rĭm thŭn ñu nao hứa hẹn, mơi či plih, mơi či pơkra. Laih dơ̆ng lŏn čar kơ mơi sẽ cải thiện, đĭ pơyar nanao yơh. Anŭn ñu lĕ met wa. Samơ̆ tơlơi ñu hứa hẹn anŭn hiư̆m pă, ñu ngă mơ̆? Ñu ƀu ngă ôh. Yua kơ lĕ, kơt lĕ. Cộng sản chỉ có biết nói, không biết làm. Ƀuh yơh. Cái từ cộng sản lĕ ñu ƀu dưi plih ôh met wa. Pơdah ñu plih hiư̆m ñu hmâo tơlơi hơdip lĕ. Pơdah ñu plih kơt ñu kiăng ƀơ̆ng lĕ. Anŭn yơh. Ƀuh tơlơi ñu hiư̆m pă, tui đất nước Việt Nam hơnai lĕ, ñu tăng cường hơnai lĕ ñu kiăng bãi chủ người dân yơh. Abih bang ñu ƀu brơi người dân hmâo quyền, ñu brơi người dân tui đuaĭ pơ anai, tui đuaĭ pơ adih. Đi thưa về trình. Anŭn quyền ñu anŭn. Laih dơ̆ng ñu tuh ring jak ih lĕ mă mơ̆ng ih rông asâo ñu tuh asâo mơ̆. Ih rông mơnŭ ñu tuh mơnŭ mơ̆. Ih rông bui, ih tuh nua bui mơ̆n. Abih bang trăm kơnăm rơlan, ih rông kơlir hai ñu tuh nua kơlir mơ̆n. Ih ƀuh, hơnai thâo ƀuh rơnŭk hiện đại hơnai hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ta rông kơlir. Đa rông kơtŏp. Đa rông hlăt. Ñu tuh jih hă. Gĭt mơnơ̆ng nua ih rông lĕ. Hơdip pơ ñu, ñu tuh jih abih hă. Yuan pia đóng thuế. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă met wa. Kơ đảng cộng sản anai. Yua anŭn ñu nao arăng ƀuah kơ ñu anai hiư̆m pă. Arăng ƀuah kơ ñu lĕ kiăng ñu ngă, lĕ ñu pơkra kơ̆p kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu lĕ ñu hứa hẹn hăng arăng. Ñu či cải thiện. Či plih. Ƀrư̆. Samơ̆ ñu plih hiư̆m pă mă mơ̆ng 2001 dih, truh ră anai. Mơ̆ng 2001 dih ta ƀuh met wa. Ƀu mă. Người dân vi phạm cái bộ luật nhân quyền, người dân vi phạm bộ luật tôn giáo hă, mơ̆. Arăng lĕ chính phủ Việt Nam chính quyền Việt Nam vi phạm bộ luật nhân quyền, laih dơ̆ng bộ luật về tôn giáo. Anai yơh. Arăng mă pô người dân, arăng pô chính quyền ñu yơh. Yua anŭn tơlơi anai arăng brơi ñu thực hiện kơ bộ luật anai. Anŭn răk ví dụ dơ̆ng, Việt Nam quốc gia có mối quan hệ nồng ấm và do cùng quan ngại về một Trung Quốc trôi nổi đã bị hạ cấp xuống ba. Bộ Ngoại giao Mỹ nói chính quyền Hà Nội giảm các truy tố buôn người năm 2001. Ƀuh yơh. Yua anŭn Bộ Ngoại giao Mỹ ñu nhắc klĕ mă mơ̆ng hlâo truh ră anai kơ tơlơi sĭ mơnia mơnuih anai. Mă thŭn 2001 truh ră anai. Phúc trình đặc biệt nhận thấy Việt Nam sai trái khi không có hành động nào xử lý một nhà ngoại giao và nhân viên quan ngại Việt Nam tại Ả Rập Xê Út bị cáo buộc đồng lõa buôn bán một số công dân Việt ra nước ngoài. Ih ƀuh. Hlơi arăng tố cáo kơ ñu anai? Việt Nam arăng tố cáo ñu sĭ phung hđeh mă bruă lao động ở nước ngoài, mơ̆ng anŭn anăn Siu H'Xuôn. Ih ƀuh yơh. Thŭn gơ̆ ka ƀu djăp thŭn anai sŭt kơ ñu mă bruă ôh, hiư̆m pă, ñu ngă đĭ thŭn gơ̆. Laih dơ̆ng ñu ƀơ̆ng prăk anŭn sĭ mơnuih arăng yap jing ră anai sĭ mơnuih. Yua anŭn ƀu pă. Anŭn lu kơtŭm klôm ră anai ta ƀuh, mơi pŏk brơi ih ƀuh anai dơ̆ng. Đài VOA. Anŭn tơpul anai ƀing kơpul anai lĕ người Việt anai mắc kẹt ở Ả Rập Xê Út. Ih ƀuh. Anŭn tơpul ƀing anai ta ƀuh pơdơ̆ng đĭ. Ñu kơnơ̆ng sĭ gơ̆ phung hđeh ñu thâo tŭ hmâo prăk tơ ñu pô đôč. Văn phòng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc vừa công bố nhiều thư tố giác của bốn chuyên gia nhân quyền gửi chính phủ Việt Nam về nạn buôn người theo chương trình xuất khẩu lao động. Trong thư nêu vấn đề, công an Việt Nam đã đe dọa những người hồi hương từ Ả Rập Xê Út. Ih ƀuh lu kơtĕč ñu đe dọa, tơdah gih ngă tơ anai, ƀôdah gih tố cáo kơnuk kơna, ƀôdah gih pơdah kơ tơlơi soh kơnuk kơna lĕ mơi samơ̆ krư̆ gih, tăp năng mơi mă pơdjai gih yơh. Ñu ngă ih ƀuh yơh. Yua anŭn ană plơi pla hă anai liên miên, liên miên ta mơi tŭ huĭ kơ ñu, tơlơi đaŏ huĭ tơlơi đaŏ mơ̆, mă bruă huĭ kơ mă bruă mơ̆. Đóng thuế tuh jia, Yuan pia đóng thuế ăt huĭ kơ ñu mơ̆. Yua anŭn ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh met wa. Yua anŭn hă anai arăng pơmŭt kơ lĕ Việt Nam mơ̆ng ñu yap danh sách đen CPC. Hă anai lĕ mơ̆ng anai kơ anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng sơ prăp met laih dơ̆ng arăng tơm ñu anai arăng či cấm vận kơnuk kơna Việt Nam. Anŭn wa. Anŭn ih tŭm klŭm kơ mơi ruă ruê lĕ ih ƀuh. Hăng tơlơi ñu rŭng răng anai. Anŭn anai lăm lơ 3 tơm dih. Arăng pơdah kơ ñu. Mă mơ̆ng ñu iâu thư tố cáo, thư tố giác của số UN. Ñu iâu ngày 26 tháng 4 vừa qua, các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc yêu cầu chính phủ Việt Nam điều tra, làm rõ việc các nạn nhân của vụ buôn người và thân nhân của họ sống trong môi trường đầy sợ hãi, đe dọa liên tục của quan chức chính quyền, đại diện các công ty xuất khẩu lao động, các nhóm buôn người và nhóm xã hội đen có liên quan chính quyền. Ih ƀuh. Biă mă ñu ngă bruă kơ kơnuk kơna ayŏng adơi ah, plơi pla. Ñu kiă kriê ƀơi ană ƀôn sang, ƀu djơ̆ ñu bảo hộ brơi kơ ƀing xã hội đen ôh, hmâo prăk brơi xã hội đen ngă sat kơ ană ƀôn sang anai yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah, hăng tơlơi ih ƀuh, abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu anai dơ̆ng. Liên Hiệp Quốc kêu gọi Việt Nam trấn áp nạn buôn người lao động Ả Rập Xê Út, lao động Việt bị cưỡng bức xây dựng nhà máy Trung Quốc ở Syria, Việt Nam vào cuộc. Việt Nam nói đang xác minh vụ lao động nữ bị đánh đập, lạm dụng tại Ả Rập Xê Út. Liên Hiệp Quốc kêu gọi trấn áp nạn buôn bán người lao động xuất khẩu ở Ả Rập Xê Út, ih ƀuh. Anŭn ră pơdah kơ tơlơi anai mĕt wa. Kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Laih dơ̆ng phrâo hlơi hrơi tơm dih. Lăm lơ 9 blan 11 hlâo dih. Lĕ truh ră anai blan 12. Kah mă 30 hrơi anai. Điều trần tại Hạ viện Hoa Mỹ, Hoa Kỳ. Anŭn ñu pơdah anŭn, abih bang điều trần lĕ kiăng pơdah kơnuk kơna kơ bruă Yuan, yơh kơ tơlơi ñu kiăng pơñen. Ayŏng adơi ƀôn sang. Pơñen kơ bruă kơ ñu ngă. Anai kâo brơi ta ih ƀuh, ayŏng adơi hmư̆, hiăp biă. Ngoài ra, những tin tức đáng chú ý khác là Đức triệt phá âm mưu lật đổ nhà nước của băng nhóm cực hữu. Tổng thống Ukraine được tạp chí Time vinh danh là nhân vật của năm 2022. Công ty của Donald Trump bị kết án âm mưu lừa gạt. Anŭn tơlơi kơmơi tlaih čun kơ abih bang kơ bruă tơ ñu ngă, laih dơ̆ng hăng tơlơi lu mơta, tơlơi ngă mơneč ƀing kơ Yuan anai. Ayŏng adơi ƀôn sang. Lên tiếng kêu gọi Việt Nam trấn áp nạn buôn người sau khi ghi nhận tình trạng lạm dụng phụ nữ và trẻ em gái được tuyển dụng từ Việt Nam sang Ả Rập Xê Út làm người giúp việc nhà. Brơi hmư̆ đơi, hiư̆m pă ñu lĕ brơi kơ ană ƀôn sang anŭn mă bruă Ả Rập Xê Út tih, laih dơ̆ng mă bruă djru bruă sang đôč ƀu hmâo kơtrăk ôh. Laih dơ̆ng pia anŭn phung hơđeh kơ anŭn mă bruă trấn áp ñu. Kơ tơlơi Liên Hợp Quốc anŭn vừa lên tiếng kêu gọi Việt Nam trấn áp nạn buôn người sau khi ghi nhận tình trạng lạm dụng phụ nữ và trẻ em gái được tuyển dụng từ Việt Nam sang Ả Rập Xê Út làm người giúp việc nhà. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi anai ƀu djơ̆ giúp việc nhà, ñu lu bruă phương thức ñu yua mơkŏn mĕt wa. Tơlơi anai, ih ƀuh. Kơmơi brơi ih hmư̆ rup, hmư̆ asăp. Ƀuh rup, ƀuh asăp, hmư̆ asăp anai. Chú ý gần đây, sau khi VOA ghi nhận các trường hợp nữ lao động Việt Nam làm việc ở Ả Rập Xê Út báo cáo bị chủ ngược đãi dẫn tới những tổn thương về thể xác và tinh thần, trong đó có một thiếu nữ 17 tuổi. Ƀuh yơh. Sa čô, kơ mơ̆ng anŭn lĕ hmâo sa čô ñu yơh, Siu Jun, ta Ả Rập Xê Út. Ñu mă kơ lĕ anŭn mă bruă ƀu brơi pơdơi hrơi mlam ôh. Laih dơ̆ng boh sum ao sut sang lĕ mơnơ̆ng mơ̆ng huă kăn hmâo lĕ. Yua anŭn ñu ƀu tui ngă lĕ ƀu hmâo mơ̆ng pơdơi čăm ƀing truh tơlơi djai. Tăp năng ñu ngă soh tơlơi phiăn kơ ană bơnai, ană bơnai gơ̆ lĕ ñu ngă. Yua anŭn ƀing Yuan anai hă anai ñu bị kẹt anai lĕ arăng có thể tơlơi ngân hàng ñu yâo phrâo blan tơm dih anŭn mơ̆n. Kơ tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi prăk. Yua arăng đóng băng prăk thế giới ñu yâo SCB anŭn. SCB anŭn lĕ hiư̆m pă, ngân hàng anŭn yơh, abih bang drơi sĭ mlĕ anai dih anŭn, ngân hàng anai ñu đóng băng prăk. Jing ană ƀôn sang anŭn rŭng răng mơai tăm ră anai. Yua kơ tơbiă mơ̆ng ñu buôn bán người anai, tơlơi ngân hàng anai. Anŭn, mơi brơi ih ƀuh lăng rup lĕ video, hmư̆ kơ ñu pơhiăp anai mĕt wa. Tử vong sau 2 năm lao động tại quốc gia Trung Đông. Chúng ta đang chứng kiến những kẻ buôn người nhắm vào phụ nữ và trẻ em gái Việt Nam sống trong cảnh nghèo đói. Nhiều người trong số họ vốn dễ bị tổn thương và bị gạt ra ngoài lề của xã hội, các chuyên gia nhân quyền của Liên Hiệp Quốc nói trong một tuyên bố đưa ra hôm mùng 4 tháng 11. Những kẻ buôn người này hoạt động mà không bị trừng phạt. Theo các chuyên gia của tổ chức liên chính phủ lớn nhất thế giới, sau khi ký hợp đồng với các công ty tuyển dụng lao động tại Việt Nam, một số trẻ em gái và phụ nữ đã làm việc tại Ả Rập Xê Út và bị chủ lao động ở đây lạm dụng tình dục, đánh đập, tra tấn và đối xử tàn bạo. Ƀuh yơh. Mă pô đeh lĕ ngă kơ tơlơi mơnê rơkơi. Laih dơ̆ng ngă čăm ƀing lu mơta tơlơi soh sat mơ̆ng tơlơi phiăn ană mơnuih mĕt wa. Các chuyên gia còn cho biết những phụ nữ Việt Nam thường bị bỏ đói và không được điều trị y tế, cũng như không được trả lương hoặc trả lương thấp hơn quy định trong hợp đồng của họ. Các chuyên gia nhân quyền của Liên Hợp Quốc nói họ đã nhận được những cáo buộc thực sự đáng báo động rằng một số công ty ở Việt Nam đã tuyển dụng các thiếu nữ sang Ả Rập Xê Út làm giúp việc gia đình và giả mạo tuổi của họ trên giấy tờ tùy thân để che giấu sự thật họ là trẻ vị thành niên. Yua anŭn mĭt wa, tơlơi anai ih hmư̆ laih kơ abih bang bruă kơnuk kơna Việt Nam anai ră tŏ mơ̆ng anai ră mă hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ta ƀuh lu tui arăng mă bruă kơñăm kơ lŏn ala Việt Nam hăng tơlơi phiăn kơ găl. Mrô sa ñu sĭ mơnuih, mrô dua ñu soh tơlơi phiăn kơ čar ƀôn gum. Wơ̆t mơ̆ng anŭn anŏ ƀôn sang kơ plơi pla kơ ñu pô či rŭng răng prŏng, laih dơ̆ng ur krao yua kơ tơlơi prăk. Hơnai ñu đồng bằng, laih dơ̆ng arăng tiăp ñu kiăng mŭt mơ̆ng danh sách đen CPC. Bơni abih bang, ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.